Tervist kõikidele vaatajatele siin Team DKD ja oleme tagasi siis FIFA My Playeris. Kohtumine toimub siis Palermo ja Staabe vahel, mis oli meie jaoks kindlasti väga tähtis kohtumine, kuna tegemist oli karika mänguga. Ja meil on karika võitu kindlasti vaja selles suhtes, et rahaline pool peaks seal päris kõrge olema. Ja siin on hea võimalus, aga väravaht on enda positsiooni õieti valinud ning võttis selle palli lihtsalt väravast välja. Võttis ära, tõrdius. Siin hakkas penalti seera pihta ja alustati kohe postilöögiga ja meie paneme selle palli väravast ära. Ja 1-0 edu sees ja siin juhkerdab selle löögipettega, aga lõi selle lõpuks siin alla nukkas Palermo mees ära. Ja siit tuli juba meile jälle vastus otsa. Ei, siin ikka lammutati korralikult, siin pandi Hernandez pani ka peale, pani siin alla nurk ära. Ja siit tuli jälle meile löök, aga no poiss, kuidas sa seal posti lööd. Ja siit tuli Laferti poolt, läks pall väravasse. Ja siis tulin mina ja lõin ja värava tõrjus ära. Vot see oli paha lugu. Ja siit lõin peale Palermo mees ja väravaht seisis koha peal ja lihtsalt lükkas selle palli minema väravast. Ja siit lõime meie jälle ära ja siit tuli Palermo mees, pani ristnurk ära. Kõige ilus on penalti kindlasti selle penalti seere jooksul. Siit panime ka meie päris ilusa puraka sinna vasakusse ristnurga alla täpselt. Ja siit panin väravaht korraliku tõrje kohe maha. Pani korraliku tõrje maa ja see võit tuli ära lõpuks ometigi. Koppa Nacionaales saime edasi, väga tublid oleme. Oleme väga tublid ja minu poolt kindlasti väga halb mäng. Väga halb mäng oli siin. Ja nüüd hakkas jälle liiga pela pihta ja ai kui möödamas või. Ja siit tuli sendarus kasti peaga laksti olemas. Selles suhtes peaga pole mingit probleemi ära löömisel, see on nagu käki tegu ja 1-0 võitmes kaara vastu tuli. Kuid ma ei saa aru, kuidas reiting nii halb saab olla, kui sa ise värava lööd. Järgmine kohtumine jäeti mind pingi peale, või noh, ei võetud üldse kaasa siin mängus, ei võeta kaasa ja võitsime 2-1. Ja siit tuli löök ja loomulikult lõpetas see löök postis, sest ma jalaga lüüa ei oska. Ja siit pandi pass tagasi mulle, üritsin ise peale lüüa, tasin väravat saada, aga ei tule seda väravat ikka jalaga lüües ikka nii raske lüüa, ma ei tea, mis toimub. Aga siit tuli ilus läbi sööt ja sain joosta korralikult üksi ja lõin alt nurgas sisse, posti põrkes lõin alla nurka. Pole midagi öelda, väga kena värav oli. Ja siin ikka rabasin tööd korralikult, siin kõrad jälle väravat tõrjus, aga mina rohkem peale ühe värava ei saanud. Selles suhtes oli väga kurb meel oli ja siit väravat tõrjus ja kuidas sa mees sisse ei löö. Igatahes sellega me täna lõpetame, aitäh, et vaatsite, pange like, meeldis selline video, huvitav video. Nägemist.